تحتاج لي أم كل اللي تحتاج الحرمة كل الحرمة تحتاج تذوق لي أم كل تذوق لي تحتاج لفهمة فين فيلم كان في لا ميديتيراني خاطر نعدل باللي انا راه كان من داف النهار على لافريك الصحراء نتسو كمان باللي نسعى البحر ولا نكون يعني البحر ماشي تبورث السفار ولد النظام زيكني البحرنا يسمرار لي سيفيليزاسيون لا روما اللي مزورانا اللي كارك اللي مزورانا تدخل البابور راح تروح تخدم الكوميرس تمدان تيموشوفا تمدان لا كولتور اي تو دونك كنقارن زيكني نتميك الشامه خش من دغورنا انا كنت مغورسن ذا شو كندير وسنه قاعده ثورة ماشي كندير البحر ربما اللي قلنا نقرنا البحر نتيكتي وين البحر ندين البحر ماشي هذا قضاء سلفابورنا فيجي ثورة ماذا قلنا نوغال نستقسي لا ميديتيراني لا مار سان تيموا يزمر غدير عطاس في سقسي لنا غادي يسفهم امك الا نزيك ويدنا امك يدانا كود ديكريكي امك السنه البوده مسويه فاش تلاقينا شفع لي زاني 70 ساعتين دي زيميسيون يوث الدورث ديال التلفزيون الجزائر في لا ميديتيراني هضر في لاكريس في الايطاليان في فرنسا في الاسبان يمد بضنا رغورنا سكنن داتيانيا از كان يدير المجاهد سويتين ديال ليميسيون الناس الشيمي داتياني تسكنن شي حاشا ثمورت القبائل قلنا لا ميديتيراني يعني باش تصرد كل مرة تريش طحت موالي كان كقلنا الدهن النار وين شتاقيا لان وين غادي عاوسن ولي لا قرا باسكو تقولنا نوال ارتيد تقولنا نوال الصح يميرون الفقراء مي بون شويت فوالا دونك اين هاد التوغات ديالنا الحوس لنا واحد فوالا لا ميديتيرانيان يقارن الميديتيرانيان اغريك سي تري امبورطون شنو طيب اغريك les champs marins. Oui, c'est vrai que ça fait maintenant quelques années que je avec Amzian, les champs marins. C'est vrai que l'histoire n'a un petit chacun ou la chaque البحر يثمر في الناس. Un petit on dirait que ça n'existe pas. Et pourtant, l'un des ports, l'histoire. Par exemple, Vgaït, ça a été une capitale très importante, ça a été un port très important. Sini, à l'époque de l'Andalousie, les bateaux sont Sina et bougie. Et c'est pareil. Et pourtant, l'histoire à Guinée, elle n'est pas mise en valeur, elle n'est pas prise en charge. Et donc, c'est vrai qu'il y a un déficit d'Amqaran sur la question de Guinée Negerekel. Le Bahar Guinée, qui berce toute la côte, mais qu'on fait semblant d'ignorer. Et Negerekel, c'est aussi la culture grecque, la culture latine. C'est vrai. كتينا مزيان لي غريك لي رومان عرنا استعمرنا معربين معروبيين من تركيين دونك سي دي كولون مي ولا شي جور دوبوي فوالا نظن نتوت
Et pourtant, bon, bon, c'est que je suis en Andalousie, mais bougies, il y a une salle d'arrêt, en Roumanie, et c'était un port important, pareil, d'Ixir, Transunium. ما هو ذاك l'archéologie زعما دافور يسمعونا كيوك في les ports à guerre glanzik pendant le règne musulman, on va dire, l'Anzikni déjà. Oui. Donc c'est la continuité. Et bon, nous connaissons, on aime, enfin, nous connaissons tous, hein, avec la guerre, on voudrait le rendre un peu plus visible. La divane, la divane, un oral, peut-être chez toi, inomidi, ninzi, et c'est pour ça le projet Yagir, et au Minqarthi Wizir, نفرا هاد نفنو الحاجة أردي سبانون لي غريكيين أمية أم لي غريك أم لي رومان أم غريكيين أم رومانيين هاد نفان voilà. Donc le projet Yagit Wizir, le but, enfin, Iswinna, et Nivra de Nawir, c'est des théâtres. Des théâtres. Il y a la Grèce, il y a Rome, mais عينيك سهل نهارنا نساو ثيرالتين نساو عندها نفنو فعال نفنو entre guillemets شي تيفنينا نفنو مي نسالس كان يزرع ومن بعد كلشي الديفان ولا نكون نتسكي la culture. في البروجي في ويزيا يعني ترى الى قد ما هذا نتفاهم كاين الى الوغ في ويزيا نسعى ان كوليكتيف اسمه السفرارة فرارة يتعقد ينوض بسا هذيك دايرين ديك واحد 30 لي شونسون 30 لي شونتور راك لي شونتوز كل يوم ديك السنة دي شنو يوثن داوشت ثو عشاقينا نورث انت فين في الثمن نزيك سواء الثمن نزيكني انا ودي ثمن سيطيج وستزيري انا ودي ثمن سوفتير جوبيتر انا ودي ثمن سوامان انا ودي ثمن استفريث تينا وما قارنا مع لا ديس افريكا نودي تسمن سويسا فينوس دونك نورث واش في الشوارع دونك انا خمض بصير ماذا قلنا نصوض نخدم 30 دواش دونك دايرين 30 دواش ساكينه بصيني ماذا قلنا ينزع نبوي ديري من عند النظام افكتيفمون نديسيدي نبنو طروات تياتر قريك يونس نبنو دي ثوذيرت كوبات تدرين إلا قتي تدرين خاطر دي تدرين ما كل ثدرت تسمعنا ذنت ساعة تياتر أبري يسهل رئيس وين ساعة تمارز ما تاخذ التياتر نيا وين ما راح دم ميتينغ بوليتيك خمن التياتر نيا ماذا قلنا ساعة لا بيس تياتر خمن التياتر نيا مثلا وين يغني نذي يغني حصل ما نجمع زعما نجمع عندنا اذا شو التياتر ماشي متجمعات باسكو تجمعات ما دهري وين سان تاع دهر في الدارت القانون تاع الدارت ولا شو يدس من التياتر خاطر يفتحها في برا في كيزيك اللي قراك مراري الخدمه التياتر هضرن الموند اونتي فكي تخميم من داش الدينين وعطانا ركب ماشي اثنين فوالا ماشي بوي راسن كان هضرنا كو لومانيتي دونك الا قاص السودار دين لكني نسالي نيفو لا لونغ كنا مثلا ستان بومبل دو لا لونغ للتياتر دينا ينزمر يعني نفكر قيمه ومسلاي يتمسلايت مون ساعه شوالني ونزمير راه ما نهضر كان بوير انا السفره ديجا كنا ضرايدنا
بغير أنا كان إلا قدرنا نلقني مالنا وين ريالي نردين إلا تطفي لا ريسبونسابيلتي شادين ماشي كان نصادر دونك دينا أهاث مريدين غاشي زاتس وين ريالي ندي هضر أرمي تشكل في مانيس نايزار شادين بون لي جبات لا الديمقراطيه اللي تدار تهضر في مانيك مي بون سا ريست اونتر هاد واخا من يدين كيوان مي فينا ذي التياتر بوتيتر ستا نوتر اسبري دونك ماذا قلنا نبنى ثلاثه لي تياتر كاع يون نختار ثلاثه ثورين يوث الكايت يوث تيزي وزون يوث بويرا كنت مشاو ها خاطر ولكن خدم محياف ما نصوض نخدم مثلا ça va être quand même quelque chose de nouveau. Après ما بغا نبنوا الميزون الجون الجامع خاطر هذيك بنوا بول مومون بنونا فيما نسال مي قد بنوا للتياتر خاطر مساعدة التياتر واش يساعد ميزيكني مرة مثار ما كذا محمر تحضر الطليان لاكراس ما فيزيتي السيت اركيولوجيك تخزان راشي ما الى التياتر مثلا التياتر سيك فاهمن سيك ساعد كيك شغل ساعد لي سيفيليزاسيون مش انا التياتر ماشي كاين سي با سا دونك الى قنوضر وين شتاقين دونك بروجي تيويزيون فوالا يتسكي الحسين ساعد اون شونسون تي دارنيا فوالا دونك اي بي دارنا في لي شامبايان كاع الحسين دارنا يسعى ضرسي واحد دونك مزمر غادي تفتكر لي شامبايان لي شانس لي ديفينيتي يعبدن زيك مدن غورنا خاطر ساكيني les divinités grecques et tout ça. À une époque, c'était les divinités du Nord. Nous connaissons Zik, l'islam, le christianisme et tout ça. On croyait au soleil, on croyait à Athéna, on croyait. D'ailleurs, Arasagi, par exemple, قارن إلا وقيل جهة نهران إلا يون لاغروت لكن قارن صغار الهرقال غار الهرقال سي لاغروت دو هيركول هرقال مي ولاش تصم الدن يزران باللي هرقال سي هيركول دونك ثيرو فايقيني لان تص لي تراسيك قيمن لي دون لا لونغ مي اون زرارة مدن زرانا راه باللي سي c'est l'héritage justement de la Grèce. Par exemple, Afdès, par exemple, Afdès, ça vient directement du grec d'An. Héphaïstos, c'est le dieu de la forge. Ça aussi, les gens, voilà. Donc, parce que il ne faut pas qu'on considère que tout ça, c'est des... Depuis la colonisation française, tout ce qui est étranger, on le considère comme quelque chose un peu de... d'impérialiste. Voilà, un ennemi, c'est quelque chose, tu vois, qui est contre... qui est contre nous. C'est-à-dire, mais on oublie que... En fait, on dit par exemple les Romains, les Grecs et tout ça, mais à une époque, c'était les Algériens qui étaient dans cette culture-là, c'est-à-dire culturellement. Ils ne se posaient pas la question... Même si les Algériens n'existaient pas, mais... Et voilà, les Numides. Non, les Numides, mais c'était là, donc géographiquement, oui. Voilà, les gens de l'Algérie actuelle. Même si on prend des auteurs, par exemple Saint-Augustin, il était à Annaba, appelé... Il était pas loin de Constantine, etc., la campagne actuelle. Donc c'est toute la profondeur historique. Là, tu vois, qu'il est important de médiatiser, tu vois, de vulgariser un petit peu. Voilà.
C'est important pour notre équilibre psychique à tous. C'est vrai. هذا أنا موحد شو هذيك شاد النوع هذا لابور justement le caractère latin des cultures occidentales et puis هذا اللي راه السيليكسيون إنه كنا ما نخمم أمنوا اثنين ما نخدم منو ثنيا داين نسلكيت ما نزمر وين يزوي ومي تبضن يا رامي ناقين لي زونغلي لي زالمون يديروا حنا داوين لي غريك لي لاتان نسلكيت باسكو يميرن سنينيا لا كولتور نورد تبض على لونيفرسال كدنيا لينا باسكو أكادينا مزيان لينا ما إليان un auteur de théâtre d'Athènes, Échille, Euripide, Sophocle, ما دي مسلاي ودي مسلايا كان aux Athéniens, nous les Grecs et nous les hommes. Voilà, ما دي مسلايا في الميت, نعرف les dieux, Athéna, le mythe aguirre, كاس نستغل ثموثو ميثير وسنمك les mythes aguirre ils sont Thésis. Thésis, elle est intemporelle. Il a toujours son actualité et il n'a pas de frontières. Grâce les Grecs étaient disnulfan, mais nous connaissons les six, les six. Grâce à même si Thésée c'est un Athénien, mais nous savons que c'est قصة Thésée qui a dit أغي سالين شطوح غادي في كنزل يتمسلي تاقينا Thésée نختيت كان كامل لنوية Homère, l'Odyssée, voilà, Apulé, تمسلي دا فابولي لينا Apulé الصح يكرد دي وين يومين قارث ولا الجزائر مي يكرد هي الثالث عندها انويت اشو تمسلاين دين اشو تمسلايان اشو قارن ثلاثينيث تاغريكيث la culture نيو يدرس نينس c'est du latin et du grec خاص دامازيغ خاص النثيد je suis mi-numide mi-gétule mais اينيك تسالو c'est dans la culture grecque et latine. Camus, mais qui vient de Zéry. Voilà, Camus, كيف اخترت فين ميثورا ما تبغي رد أبولي التقبيليث إلا قد تسين الشطاح ثلاثين تاغريكيث au moins خاص موت سينو راه لي لونغ غير اتيسينو امشي توالين دونيث فلسفه نسن فيلوزوفي نسن امشي توالين la politique نسن ذا شو de la culture خاطر بما تغرض il y a toute une profondeur culturelle là إلا قد تسين يوكا شد يوران ويير Cicéron, César, les Grecs نظام, Homère donc il a تزرد ذا شو دي بويم Apulé et la culture latine يمكن تفهموا ذا شاغ دياوين كوني donc voilà race dans les mentalités c'est vrai c'est un symbole Apulé la Mazire peut-être le premier romancier pas le premier romancier etc mais il faut dépasser un peu les fantasmagories, les mythagories sur lesquels on construit notre identité et se dire voilà, bon, on construit à partir. Pas grand chose. Donc un devenir, soit énergie il y a très longtemps. Et c'est tout à fait possible. J'ai un arthenide, mais نزمر ناوي أمورنا إلا قد ناوي أمورنا voilà on a le droit
de dire c'est aussi notre héritage. On connaît, c'est Maziran, c'est le on est aussi descendants des Grecs et des Latins, même si c'est. Les Français, les Allemands, les Anglais, les que les Grecs. Bon, un peu plus avec les Latins et pour les Romiens, mais c'est un choix. Voilà, on va construire notre civilisation, notre culture, notre littérature, à Feini Douran, les hommes de l'Antiquité, ce qui jusqu'à récemment, des humanités, le latin et le grec d'ailleurs, des humanités, parce que finalement on apprend ce qu'est un homme. En lisant Homère, Virgile, الشهيد il y a un héros, il y aura des مجاهد, etc. Achille, ماشي ده مجاهد. Achille, ذرقز المياض, le poème Homère, évidemment, حكويد ماشي كيعرف Achille, raconte-moi, amuse comment la colère d'Achille. Donc évidemment, si le Hadja, il a بومذان نغانا سمدكليت فوالا نغانا سمدكليت بويناس تمطوثني دي بو يا نغمد راح وين بريام ذي وين الجيتان ميس ذينا ولاش الكراك ولاش الا ذينا وفافات يروح ديترو في ميس يبغى يوم ميس اشيل سيلفيس خاصك نينا ميس بوينا يقدريت يفهم باللي وين هذا ميس يبغى تنظر يبغى اسير لي زونور يقول خاطر رقازه مقران هكتار يقدر كون شتني اشيل زين ماشي هذا وقل زاتس الا زاتس وبابات يتسروغ في ميس ذيك فيكي لا كولتور كراك جوستومون يتمخرف يديك هذه لونيفرسال ميم مثلا مركب عمر ما داتر في ثراوين نعرف كاين القديس متزدايتنا اكل الدنيا ثمره ثمطت زمر تعقل ما نسدينا هذاك وقرا نستيج زوين ما كني زعما هي ديري تخطرتي نستي بركان شبو بزلا ورا العابس زعما شبو ذا بركان ندير با رجلي نكر شواري السنه ما كره وراني يومذان النظام دار ميم عمر مي خدم دهضره في لاكارا كينا والطفاله ثم اللي قراك خاصه كان ذا كريكا يحكاد يشكر دي كريكي يشكر هذا وننسى باللي وين جهدان ولا انه ساعه الحرمه ولا انه فاهمان ولا انه ساعه سيفيليزاسيون فيا يانا باش واحد يحكى عندها كويث لها الستاني من كونتر لاكار خاطر ولا شو كيربح ندير كيراني خاصك نربح لي كراك من الطروا اللي ضاع ذي البحر الميك راه يبان يسدي الصوت يدي وارسخان وناس قابل من نهار ثم الطفيس واذا كان يموت اجاكس وغان الخيالات داوت مولي مكسوب اللي سي ماشي الحاله فانا كنت دوار نردوني خاطر عرس اومير ام لي غريكوك نيتني تولينا راه اين تولي انت من الدورز دوني تندن لا ثورة ماشي لين غير يتراجعون كاين يواجهوا كاين الموت اين توالي دونك دايوغ ميم لا بوليتيك سي ازيود اللي تقارن بوندور ميد بوندور ثمتوثني يزدفكان زوس وين كيما سن بروميتي يفكاياس بروميتي يون سميس كاسي طبوات صندوق صندوق فماشي لا صندوق هنا طبوات كيسقار صغير اش باين فوالا اش باين مش باين دخلوا شويه لان يا تو لي مو انيوك اين ديري الدنيا غنقيرها اكسيتيرا
Mais il y a Prométhée, il y a un Syrie. Bon, il y a stigmas, تمطوط نيت بضاد كيما سيبيميتي الناس إذا مطوط يسوي لقاراتي الليل يا سا تمطوط نيت اللي دا شوي لينيا يفقد كلش تفقد الكيرا تفقد هاين الثلوث ماشي ديوت لا مالادي ومن بعد كي كانت ولا يفقد العقل تغلقيه مي عيني تجا داخل لا سير ليسبوار ني يقيم داخل دونك كي نسير ما كاع وحدين ندير رسل جوستومون كيتوالي مي ليسبوار كي ماشي مي تجا باسكو فينالمون ولاش ليسبوار سي ديزيسبيرون تمدو ثاقينا سي ديزيسبيرون ولا شا داوير مي اذا شا داوير اثي داوير ستزمرتيك سيرسيك سلفغينك دوك سلمي ماشي كان يدير grand philosophe, il s'appelle Castoriadis, il dit la même chose. Les Grecs, justement, l'autonomie, l'auto-institution, le questionnement, la politique, la politique, justement, il n'y a pas d'espoir après. يتسيدير هذا ديالي عاد داوير ليش عاد داوير النهار دونك هاتي داوير يماني هاتي داوير وياه يولي وميت شهر وكود يتشهر التيمات نا تذكلية نا بياس تسميم يوكلنا السليم ثمدينت ثشيتا لا سيتي عادي وين كرا فوالا لي زاتينيان كيتوالين خاطر ما نسمى بالنسبه كيما ما نسلاي في لا كولتور غريك فينالمون اين غادي يقيمن الا هو ميرد الصح ما اين غادي يقيمن سي لا كولتور اتينيان لا كولتور ديموكراتيك بون ماشي لا ديموكراسيه كيما ناخذوها مي سي اون كولتور ديموكراتيك يكفينا فاول celui qui maîtrise la parole. هذا محمد فرنسا هذا الباري الباري أتان هي دي كولوني لا بروفنس التيريتوار كونكي هكذا Je dirais que c'est la mythologie, tout ça, c'est les mythes. Et c'est très important, les mythes, pour interpréter le monde actuel d'avant, non? C'est important. Oui. يعني كل جدوس المشاويتي ما خسر مطرياني انا لا روما ولا شو قمنا باللي لا لوفي دي جانا راي ميسرمي اللي سمي سنتين كاينين لا تما شاويتنا كان غير هو تنسفرو كان غير هو بي فوالا تولي روما سيت اون لوف راح تقرب لا لوف كتشوف هذه صدتنيات بورورو كنا ساعات فنستيقول شيء هذا من الخميس الحاجة كنا خطرت مشاهدنا تقيم كان ولا شوي جوستومون ديك موجوهنا قيمة ماشي ولغالنا لي سامبول ناخذ ليميت قيمة كان يسميس دي الكانون ما إلا الكانون تتحكون بولي l'histoire de vieille. Oui, mais c'est ça, je pense que c'est ça. C'est-à-dire, si tu veux, par exemple, Anzar, c'est quand même un mythe que partagent pratiquement tous les Berbères. Oui. Voilà, bon, après, il n'est pas, c'est-à-dire, c'est vrai qu'il n'est pas, officiellement, il n'existe pas. C'est pas quelque chose que tu vas trouver dans la culture officielle. Mais si tu veux, ça existe, c'est un mythe. Oui, c'est un reste, un vestige de quelque chose qui a existé. Voilà, c'est des miettes. C'est les miettes de nos mythes. Anzar, des canards des primes. Plus l'Ankara, la Tafonestigogie, c'était sûrement un mythe aussi.
des choses qui sont plus profondes. Mais il faut faire une archéologie du mythe à l'intérieur de tous ces textes. Et les textes nord, on ne peut pas remonter plus loin que le XVIIIe siècle. Donc après, c'est un choix. On peut pas. Ça y est, mais c'est vrai qu'il n'y a pas assez d'études, par exemple archéologiques, tout simplement. Voilà. Oui, Par exemple, il y en a eu, mais l'année romienne, non, ça y est, non, il n'y en a pas. Il y en a autant encore un que- peu, hein, mais... Ouais, mais c'est négligeable. Hein. Par exemple, si tu prends l'histoire des villages, chaque village, déjà c'est très mal connu. Alors que normalement, ça y est, c'est quelque chose c'est une histoire qui a des siècles et des siècles. Tu vois, donc c'est quelque chose de très riche. C'est quelque chose, s'il y a vraiment des études sérieuses, tu vas trouver plein de choses en rapport justement avec tous ces mythes, ces histoires qu'on raconte. Oui, à condition تسينو les mythes. Voilà, Parce c'est que ça. زعما تعدي تقلب يسن voilà تقلب يسن parce que زعما تعدي راكا c'est oui c'est folklorique c'est parce que c'est si on reste dans le bon, une vraie dîner, c'est si on reste dans notre coin, dans notre réserve avec une déclara, et qu'on ne voit les choses qu'à travers la culture thamazir, maghrébine, etc. Finalement, on rate beaucoup de choses. Même si ça peut être des rapprochements discutables, on peut faire des rapprochements qui peuvent être discutés, hein, discutables. Mais c'est des choses qui peuvent ça peut être l'étincelle déclic. voilà, un petit déclic. Mais le gros problème, c'est la culture. Voilà. Il faut être ouvert à toutes les possibilités et surtout, la Méditerranée, c'était un lieu ouvert. Tout se mêle, les Romaniens, ils ont pris Africa pour déesse, alors que c'est une déesse d'Afrique. Ils n'étaient pas... les dieux niglandin, تقدرت alors Athénaouin, c'est Jupiter, ça fait ce voilà. Mais Khasakin, ils sont ouverts, donc il faut aussi il a la Méditerranée c'était un melting pot. Voilà, c'est un mélange de plein de choses et le plus gros ingrédient de ce melting pot, c'est quand même la culture universelle guéméronne, c'est-à-dire le latin et le grec. ثلاثة على حاجة ما ما هذا بالنسبة للفلاس استدير في ليستوار يكون يوم كي نخدم ليستوار كي وانا عندنا تدسيل لينا ايدي راسيتي كان وذاك نداد انا كان ما كني سي بون عندنا فينيقيا عندنا نكون ارزينا ديجا ولا شي النظر يعني هذا عندنا يروق كدا عندنا كمخالفه ثلاث مسالت النظام ديالنا مراد المسايا في ورث في مسينيسا ورجينا سلاني وانا كاين شو تسمن شو تدين نسني مير خاطر لما ناوي قلنا قرصه شو شي تسمن داير مسيني سهل في الصداره فوالا مي راح ولا سيد سيبيون مازال ذات سمكتر راح هذه زار سيبيون تصيب اسمه مزار النارا وين تماسيني سا يعد يطيج تيزيريا خاطر يفرح يمي ولا سيبيون هذا سي جينيرال رومان بون سميث سي لو فانكور d'Hannibal c'est un Carthage, bon, Massinissa,
il y aura qui sera son allié. Voilà, un allié. Un allié, voilà. Mais allié, à la romanienne, c'est un statut. Socius, c'est souling, قدرانك. Il laisse. تبدا كل voilà. في كناس القيمة donc مسينيسا سيبيون ماشي من ولا c'est un homme important, c'est un roi. Il fait qu'il القيمة et مسينيسا il fait qu'il القيمة dans سيبيون. Et ils ont العماية نزيك l'hospitalité يجي نزيك مسينيسا و سيبيون شركة من العناية ما قارن تكيس قبيلي mais l'عناية c'est je pense que c'est une manière de traduire cette hospitalité méditerranéenne. يحكي سيد عمر أوليس اسمه بطل السيكلوب. Exactement. والقدرة العناية لان الدولة عناية نزاز البرانيين كش من دار روا خامس ثقراي تشاسين ومن بعد سدرانت ونو القدرة العناية. Donc l'عناية guien et le rapport entre Massinissa et Scipion, aucun dessous. Massinissa, c'est un traître, c'est un vendu, des Romaniens, parce que les Carthaginois, les enfin tout le monde venir. Donc Zahama, c'est les dominés contre les dominants. Mais les Romains, ils n'étaient pas dominants spécialement. تولد ستموالي التورا تولين السورة الاستعمار ونجهدن يرنا وياض وتولي لا هذا شيء قلني مريا خاطر نتاخذ كوميم سون كالكول ضروعة ماكيافيلي انا كدي بوار شوالي قلنا امكي لنزيك لا روما امكي تصنعنا في البوفوار امكي تمسنا بويرسن ماكيافيلي ديكرا كان كاكي وفاد ايطاليا شواري وارثن ديجا شحال شو تفهمتنا تمريح يكتبيتني ديوراتني وما قلنا نديزي. C'est de la diplomatie, c'est de la stratégie, de la géopolitique. Mais وين تشوف voilà. Donc Sifax سياكينين يخدع مسينيسا ومن بعد جوجرتا يخدع البوخوس. هذيك كان فوالا. دي الخداع et bien sûr الخداع ياكيا عندك يشيس دي ثقيمات. Et Thagimat, ça devient le mythe l'Aqbaïl. Thagimat Saguian, c'est devenu il a qanili la Thamathen, il a qanili Toukol, Thagimat Soulachis, Saint Arab Bissarli, Thagimat Al-Qbaïl. Bon, mais Thagimat Saguian, c'est rien d'autre que de la politique. اسمي ريميليس ضروميس وانا بنون لا فيل دو روم زاد حاجه فينا في مكان يونيفاتي بنو مكان ومكان نظام ومن بعد ايمي ديسيدينا تبنون نديفا روميليس ريميليس في فارا ايما كني يخدم نظر فم زوارو باش لساس باش بنون تمديت ننسن روم رميس يعفسيت يزور إذا قالت يعفس غنوغن ينغاث يماس ينغاث روميليوس وقبل ذي بث الضربة كان يوثر حاجة ذيك خدمة مديتي جهدا برومياس ناس وتسوى تخدمها بان يفنى روم ثوارس تان امبير ثوارس لا فيل لا بلو بيسونت دو موند يعني ذاك ثلاث تاقمات عساكن ينغا يماس مي إبي ماشي القبيل ما كان ثلاثة كان هذه ذو المرة تمشي تشاون الغاشي ذاك دي فرنسي مي فوق لا ريفوليسيون سنانو كي Mais bon, c'est quand même un mythe bien ancré. Ouais. Et finalement, l'Aqbaïl, il a fait Thagimat. Bon, Thagimat, c'est le lien de sang. Voilà. Ayma, Miss Gima. Winoumi, au coup des chercheurs, Thabot Gima, quoi. Et finalement, Thagimat, Madvarat, la politique, mais tu t'y naglar. La nucléaire, à la rigueur, la nucléaire, parce que c'est le club, c'est le vrai, c'est ce qui est unique. On n'est pas d'accord, mais un de quoi.
بس كان مسلاي فوالا سي ما تستخدم غيلس ما نزمر نسفهم ولاش فوالا دايره ما سبتي السفر يوغال امبرور دي روم ماشي كيما تسنسي دمن معنا يبدا امكانيس قبل انت فرح نيس رنت الشيف خاطر يتخمم منو ثنيا يتخمم الفايده لومبير روما ايتو وخدمنا راه الفراق مرنا غير ويدو كان وين يجهدني زمري ما نيس زمري صوغ روما في الدوين يد كان يتخمم منو ثنيا يبغى الفايده نروم ايتو دونك هذينا هذيك راه قاسي وصخمم on dépasse un peu le biologique. D'ailleurs, même, ça dépasse le Qadaïl aussi. Hein. C'est quelque chose qui est beaucoup plus large que... Oui. Mais l'unanimité, le mythe de l'unanimité, il jette déjà pour prendre une décision, il a l'unanimité. تقدر انا يعني وين باسكو لا فامي ناس يزمادي يدو يديك خاطر الفامي لاينس يتسكى ديال الصوف يتسكى ديال القدر يتسكى سي بور سا ميم الفوت تودرين ماريكين الديمقراطيه كاين تصوت انا كنشوف با داكور ترفض فوسيك مي ترزي كيما ندري من زعما تصوت كونتريني ما كاين راويتني دونك ما ثوره طير في فوسي ترفض فوسي بوركو نخدم ريس الدوق السفره وطا كي هو وزاره ولا كيترس نتوط بي فات وطا وكاين صوتا فايض لو كيترس transparence transparence élection surveillée. Voilà. Mais oui خاطر الحياه الدنيا وي اي باباك ما يفوت كونتر ما كتفوتش وي ثروه كي تشوف هاك خان تمدين الصدر ديال المدرسه خاطر تسميو الطفل شو على قال زعما راه تحرك اي بي واحد يقدم الصيد في حاجه في لا لوا هيومان كي تبدا بتيتر جو سي با تيم كوريس ما تروح لا جار كايك لا غارس كي تبدا غورنا تدرين القبايل ستادير ماشي القانون ربي ما ثوك ارضيه ما تخلص تجمعات الذاتيه ماشي وترجع رسم مثلا كي راه كي رب جهنم واحد راه كي قانون الدين قانون ربي سي تا كيك شوز بعد ديجا نتلاقى في لاسبي نيجاتيف كي تجمعت مي سي فغي لا كي راه لي اسبي بوزيتيف عندي تجمع كي تدار القبائل بين الدنيا سي فينالمون ماشي ربي راه كيخطين ديونا مكيتش خاطر عينيك العقل سي لانتيري تاع الدرت اي دون لاج اركايك بون زيكنيا on va parler d'Athènes mais les Athènes c'est les aristocrates qui même كان les aristocrates وإنسان كيا وإنسان صافيين واللي قال لك تخمم كان et attends c'est les citoyens إكسان الخطيه ماشي الخطيه الدات ثلاث ندير مني ويديا ام كاسنا ندير من هاكي وزمرنا لها دونك هادو على لي زيسكلاف يكال ديون قرن السولو يكسيوك لي دات هي لي دات دونك il a effacé toutes les dettes les citoyens وغالن اوك égaux devant la loi, mais devant une loi écrite. Et c'est ça qui change la Nord. C'est même tsar كيما عيون la vendetta, la vengeance. Voilà, qu'est-ce parce que bon à la Nord, مازال تكيف تمقارت. خاص c'est moins présent voilà, mais jusqu'à récemment تمقارت c'est le fondement du Nif kabyle. Et Solon et Clisthène, c'est une Iglan, Clisthène le Solon, mais Clisthène et Solon, ils ont réformé. Mais comment ils ont pu réformer? Les institutions. Parce que Zemelen
Il n'y a pas quelque chose qui est rigide, Non, figé. sanctifié, parce que voilà, Là, là oui, le Nord, c'est la tradition, donc il faut continuer comme ça. Au contraire, les Athéniens, ils remettent en cause la tradition, tout le temps. Tout le temps. Sinon, ils ne seraient pas au Tsural Nalar. Enfin, Tsural Nalar. Et la loi humaine à Guir, c'est d'abord la loi écrite. Nous connaissons le salon de les lois. La loi, tant qu'elle est écrite, c'est qui sahara. Mo sahara, c'est une vedelle, mais au balman, une vedelle, c'est qui sahara. Donc, ça, c'est la loi humaine. La loi divine, elle ne change pas. Elle reste toujours la même. Donc, on ne peut. La loi divine, finalement, c'est le Mektoub, et puis c'est tout. Finalement. Et donc, le changement, c'est comment faire devenir quelqu'un d'un homme, finalement, sans véritable liberté. Il y aura le citoyen. Il y aura comme égal, voilà, voilà, ils ont la même loi, ils subissent la même contrainte, ils ont les mêmes devoirs, et Ouegir se menacent isonomia, les Grecs, l'égalité devant la loi. دار من اللي تموري كاع تشكيون ويتقدر القانون النيا نغدو لهذا نص قدر تابليكيرا القانون النيا مثلا تستمر عن ولا غير البنت يقعد يستربطر خاطر تقدرنا القانون النيا فوطينا كاين القانون qui est juste une forme. فوالا يعني ذا ميم ثورة ذاك مثلا ماركض انه غير ما نسجل من مرض وضنا لوروب بغان الشريعه لا لوا دو ديو وكيني سان القانون بمثال لا ديمقراطيه اللي نجلو فين القوانين تفض تمشاونا في الشوارع C'est incompatible. فوالا هذا شو كوني لي كونتراديكسيون ساعه مثلا ماركر كايني ونشرع ربي معناه كايني طريق القانون تدرت ذاك اللي وفهم ظهر طريق خاطر القانون تدرت شرع ربي مخالفنا مليح القانون تدرت العباد يمدن الناس دوغان تدرت تيخدمن زرعن اشي متخدمن وحوايجنت ذا شو قانون ربك كدني ضاين يتوارو يصب ذي كبثني واقي فيقي قارتي كوار المسفامن وذي يوم ننسى القانون بومدان وذي يوم ننسى القانون الشريعه ناصر قانون ربي ناصر قانون لا بيبل تسيني توجور دي بروبليم اميكيا فوالا هذيك هذا Tout a été dit. أين كنت نمسلي فرع زعما تفهم في السيت. الوغ ثرا كفادنا يثر حاجه ثم واحد يدنا لا بروف اللي قراك اللاتان الى ام واحد نسمع بغي وذنا باللي اللاتان ماشي فرانسيست خاطر ثورا الحكومه الجزائر لي زيسلاميست اش نسفهم من القبيلنا بلي لا تاكت فرانسيست فرنسي تيدي بوين دونك لي كاركتير كاينين الى في النكاس خاطر لي كاركتير بهذاو تمثيل انه انا باثورا نتمثل كنت تمثل ثوار اوفيسيال محاينك Transcript. محسوب لا bon la dinette déjà c'est c'est une langue morte. Bon, on préfère une langue ancienne. Mais les latins aiment les grecs, point de l'alphabet, si les phéniciens. Ils l'ont adapté à leur langue, etc. Bon, l'ironie de l'histoire, c'est que les Phéniciens, ils ont laissé des stèles funéraires. Des stèles funéraires, il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas de texte.
Il n'y a pas de texte littéraire. Même les Égyptiens aussi. Les Égyptiens d'Aran, un peu plus. Il y a un Oui. peu plus de textes. Voilà, Dans les hiéroglyphes, il y a plus de choses. Mais le livre des morts, etc. Mais les Phéniciens, le Shudjan, donc comme texte littéraire. Avec quelques petites traces. Et les Phéniciens, ils ont écrit en grec. Mais c'est quand c'était des Phéniciens. Quand c'était des Phéniciens de Tyr, etc., ils ont écrit en grec. Un des géographes du IIe siècle après Jésus-Christ qui a travaillé dont on n'a plus beaucoup de textes, et qu'elle cite Tyr. Tyr, c'est la capitale de la Phénicie, donc le Liban actuel. Ben, c'est le grec. Voilà. Bon, donc l'alphabet, le sah, et c'est les Phéniciens. Les Grecs, Sradement, ils l'ont adapté. En bas, les Étrusques, ils l'ont aussi adapté. Les Étrusques, pour l'instant, on n'arrive pas à décoder quelques mots comme ça, mais on n'arrive pas à décoder leur texte, un petit peu. Et les Latins, ils ont pris l'alphabet étrusque adapté par les Grecs. Donc, Radman, voilà, ils ont écrit à partir, les Grecs à partir du 8e siècle, les Latins à partir du 3e siècle. Tout ça avant Jésus-Christ. Bon, donc l'alphabet yagien, ça fait des siècles et des siècles qu'il existe. Ça, c'est l'alphabet, la transcription. Donc les Grecs, ils ont choisi un alphabet, les Latins, ils ont choisi un alphabet. Bon, ces textes se lisent, ces textes sont nombreux. Pourquoi شو دنيا اللاتان ايه استدير اللاتان ديك كثيدة دراد لأنه ذيك يقارن ما كنين تا فرانسيس كاينين شغل الاستعمار يا أخي ديجان voilà c'est-à-dire manque de connaissances historiques. C'est un choix يخدمن وين يخدمن يميرن les berbérisants du 19e siècle اختاروا le caractère latin. Mais finalement, si on remonte jusque plus loin, Apulée, Augustin, c'est le caractère latin. Justement, la différence avec le christianisme et l'islam. Le christianisme, il n'a pas coupé l'Europe de latin, de la culture latine. C'est pour ça que le latin, même du Moyen-Âge, il y a le christianisme, il y a le latin. Il y a la langue, nous connaissons des arabes. Coupina avril de la culture grecque, de la culture latine. Donc, il y a quelques siècles obscurs. Mais il y a France, ça aide le latin. Ça aide le latin. Mais beaucoup de France, nous connaissons l'histoire de figure. خطر رنا شطح الوقت. C'est pas tout à fait vrai quand même avec l'arabe. Quand même, à l'époque, ils ont traduit aussi les textes grecs. Oui, bien sûr. Mais ils nous ont coupé de la langue grecque. Oui. Avec le texte, il n'y a pas de problème. C'est-à-dire, c'est comme c'est comme les Français aussi, ils ont coupé de la langue arabe. Ils ont voulu couper de la langue arabe, mais c'est pas. C'est-à-dire, c'est pas vraiment une. Il y a eu une hégémonie de fait. Parce que la langue, c'est la langue administrative, c'est la langue de la science, c'est la langue... C'est-à-dire... Non, parce que c'est la culture grecque, la culture latine. Oui, oui. À un moment. Oui, bien sûr. Qu'on a redécouvert les caractères guinéens. Surtout l'histoire. Voilà, l'histoire. Parce que finalement, après, il n'y aurait pas eu de réveil identitaire, les Maziran, etc. Ils n'auraient jamais su qu'ils étaient berbères, qu'il y avait d'autres berbères. Ils n'auraient jamais su qu'il y avait Gilhayen, par exemple. La faculté des lettres d'Alger, qui était certes un élément colonial, mais en même temps, ça a permis une sorte de réveil identitaire.
Voilà. Donc Mais- c'est un peu paradoxal, Bien sûr, bien sûr. c'est-à-dire Mais- c'est la mais- colonisation qui permet le Oui, oui, d'accord, mais. هكذا وين جينا الماسفا كيما ساكرا ما يقدرنا نزولا Voilà. هكذا نون Non, فيكتوري Voltaire. لا شو قلنا والله ما كيخدم هكذا وين عقبة كيما ساكرا هكذا نون يون العالم ما كاين هذه الفايدة كيما ساكرا باش تحرشوا Alors pour les Mais traductions il ne des faut pas textes, oublier, par exemple, au Maroc, يمازيغون تمازيغ كتبت استعرض. oui, وي ماشي داك باسكو غنا ولاش هذا كان لازم قيما ستادير كاين 19 سيكل 18 سيكل وخرج ضمن روميان oui. هذايا لا تايف ديسبارو لو غار كي لا ديسبارو ما حاجه تعرف تقلا ميم في فين ولا شيت شو يصير هذاك فين عاشر سي با باسكو تجي كان سكسو ما تتسكسو ومن بعد كان ماني غاسي لقات كاين لا شوكروت دير نو سكسو كان باسكو حشو دي قيمن تي وا الوغ كيزما حاجه تصل لا شوكروت ديك ديك لا شوكروت كاين نو باسكو توت سيت بيريود تشينا لا شوكروت دونك هذا هو فلاك وزما سالا دا واش لا شوكروت يعني هو كيما Mais bon, pour une question de caractère, le caractère latin, en termes d'efficacité, il est plus efficace que les caractères arabes. Attends, tu parlais du Maroc, ou tu parles d'autres régions berbérophones, qui écrivent en arabe. Le caractère, il est toujours en rapport, enfin, il est toujours adapté, mais il n'est pas adapté de manière systématique. Moi, je ne veux pas rentrer dans les détails, mais je ne suis pas assez spécialiste des manuscrits berbères en arabe. Mais il y a comment dire, des caractères qui ne sont pas du tout les mêmes, alors que c'est le même auteur qui les a faits, qui les a écrits. Donc après, il faut faire de la philologie pour comprendre bien ce sûr, qui a bien été écrit, surtout que parfois il y a certains textes qui ne sont pas vocalisés, etc. Donc, or, la vocalisation, elle est importante dans la langue berbère, peut-être plus que dans la langue arabe, parce que les caractères ne sont pas les mêmes. Enfin, donc, ça pose des problèmes ensuite philologiques. Bon, ça, c'est le côté pratique. Le caractère latin, bon, il y a un usage qui a été établi depuis le 19e siècle. Voilà, c'est quelque chose qui est presque automatique. Oui, c'est surtout ça d'ailleurs qui est Sur le côté primordial. pratique. Ça. Voilà, C'est sur le que- côté pratique. Maintenant, sur le côté symbolique, c'est intéressant de voir qu'on va utiliser des caractères dits latins avec des adaptations pour retrouver d'une certaine manière, avec une sorte de perspective historique, quelque chose justement où on a été coupé de toute cette histoire, de toute pour notre bien-être psychologique aussi. Hein, c'est l'équilibre pour être équilibre. Écrire, enfin lire le texte d'Apulée, qui est écrit en latin, en caractère latin, mais c'est d'abord une langue autre, et le lire Straveilis, eh ben il y a une sorte de continuité symbolique qu'il n'y aurait pas si c'était de l'arabe. Bon, Keolam qui est, hein. J'en sais puis rien. pourquoi cette opposition au latin il est vraiment Mais idéologique Surtout que c'est quelque chose qui est, voilà, d'ailleurs, c'est comment dire, tous les livres qui sont écrits, la production, Voilà, c'est ça. Moi, je elle pense, est faite en latin. et je pense que c'est surtout ça qui est la clé de la question. C'est pas une question. Je ne crois pas qu'il y a autant d'idéologie, par exemple, dans la langue arabe par le passé. Tu vois. Peut-être aujourd'hui. peut-être Oui. peut-être Ah, tu vois, je pense pas que هذا شو ce soit aussi. Non, simplement, c'est Seguir. C'est vrai que c'est plus pratique, puisqu'il y a un corpus plus important de littérature écrite avec des caractères latins, tu vois. Donc, voilà, c'est plus pratique d'utiliser ça qu'autre chose, du moins pour nous, tu vois. ايش باغي C'est دير plus pratique, plus efficace. C'est ça. Voilà, mais- وي اش باغي دير ستادير وين يوران اللي 15 سيكل ثم زاد استعرف شو با كونتر داني قفان كوموتي وكونترار كتب الاسماء الماروكيين جي تروفي با مال دو شوز انتريسونت مي دانيك ساعه فاسنيس حاشا الالفابي ني اكسن اكسا
وسينا راه يناظن. C'est-à-dire le problème c'est que maintenant quand on veut choisir, quand on veut, même pour des raisons pragmatiques, c'est-à-dire le latin c'est plus facile parce qu'il y a une tradition, il y a روح انك تداوين سي محمد هذيك يسفرس تعرف اكسن وسينا راه لو لاتان لو كان يسين اللاتان بتاتر يسفرس اللاتان وسينا راه بتاتر ساعان لوتين الى قد يكتب الياس اورانياس كوا فوالا سيتي une question de pour باش نتفضي لا ميموار c'est mieux que rien moi j'ai rien contre. مي زعما هذا براتيكمون لا لونغ هناك هاد ستركتور هذا تخدموا تستخدم بيرسبكتيف اي تو لنا لو شوا il est important. Non, mais c'est l'aspect idéologique, effectivement, il est certainement beaucoup plus important. Ah oui, oui. Où la langue arabe est plus la religion, plus l'unité de l'État, plus l'aspect politique, plus l'aspect idéologique. Donc tout ça, c'est une sorte de magma qui s'oppose à des réalités, une self-platinis. Voilà, c'est tout. Et c'est vrai aussi que, c'est-à-dire idéologiquement, si tu veux, il y a toute l'idéologie arabo-musulmane, si tu veux, elle a combattu un petit peu tout ce qui est amazigh. Elle a combattu l'histoire, ça c'est une réalité. Ça a été un outil idéologique pour réprimer. Voilà, donc, pour du moins faire oublier, voilà. C'est vrai. Et donc, du coup, il y a chez les berbérophones, c'est vrai qu'il y a une sorte d'aversion un peu pour la langue arabe. Ça, c'est vrai. Hein. Mais le principe, après, bon, on peut utiliser des caractères latins, mais le but, c'est le message que tu passes aussi. Qu'est-ce que tu fais passer comme idée? C'est-à-dire, tu peux écrire en caractère latin et dire des bêtises, ou dire des choses idéologiquement discutables, voire qui sont proches de ce qu'on est en train auquel on est en train de s'opposer. تلاقيني التغريب وقدود إنا نندات أموريو خدمة كال الجدود سوقت ولا سي ثمنيو أكو فيا كدوش بالي أزكى الزمن في الليم أكو فيا كدوش بالي أزكى الزمن في الليم أنا تيدي وينيو تيدي ويني عم كل جدود يحتاج ثيلي عم كل ثيلي تحتاج لحرمان كل حرمات تحتاج تذوك ليك أم كل ذوك لي تحتاج لفهمة